Abi. Ben başaramayacağım galiba. O ne demek lan? Çıkamayacağız buradan. Böyle şehit olacağımı hiç hayal etmezdim. Bak, patlatırım bir tane ha. Ben ne dedim ben? Hem bu dinle benden önce kimse şehit olamaz. Tamam. Koçum, aslanım. Evleneceksin sen daha böyle. Çocukların olacak. Bak, oğlum bak. Erkek olursa adını Mücahit koyacaksın. Bak yemin ediyorum papaz oluruz ha seninle. Su. Şehit oldum öğrenince ne yapacak abi? Yok yok. Düşünme şimdi bunları. Düşünme, biz çıkacağız buradan. Hala annem. Yüreği kaldırmaz ki anamın. Öyle bekliyor olacaklar. Her şey normal sanacaklar. Bak bak, şu bebek odalarının güzelliğine bak. Mavi mavi. Anneciğim, mavi mavi bakıyorsun da erkek olacağı nereden belli? 4-5 tane doğursanız biri erkek olur elbet. 4-5. He. Biz istersen bir kreş açalım. Ben bilmem. Sonra kapıları çalacak. Hiç akıllarında yok. Su. Zavallım bilmiyor kapının gerisinde bir albay olduğunu. Önce anlamaz. Tecrübesiz tabii. Açmak istemeyecek kapıyı. Kimmiş o kızı? Hayır, Sen kapıyı niye açmıyorsun annem? hayır ya. Hayır ya, hayır, hayır. Hayır. Ulan Beyzo, senin kuracağın hayalin ta içine yedim. Ta içine yedim kuracağın hayalin ya. Abi. Böyle şehitlerin adına okullara falan veriyorlar ya. Benimkini bir vapura versinler olur mu? Vapur mu? O nereden çıktı lan? He? Böyle ne bileyim. Böyle dalgaların üstünde gidiyor ya atları. Çok hoşuma gidiyor. Oğlum bak. Bak harbi patlatırım bir tane ha. Şş, ben ne diyorum sen ne diyorsun ya? Az daha dayan aslanım. Az daha dayan. Hop. Hop. Çaylak. Uyumak yok, uyumak yok. Hop. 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 Oğlum bak kendine gel, benimle kal lan. Çaylak benimle kal lan, ne olur lan. Uyuma aslanım. Benimle kal. Çok yorgun be abi. Çok üşüyorum. Bak ben sana diyeyim nasıl olacak. Bak dinle. Olmaz oğlum, olmaz. Bak, bak şimdi. Çok çıkıyorsun, saklanacaksın, tamam mı? Saklan bakayım. Mücahit 2. Karpuz gibi ortadasın bak, tamam mı? Dikkat edeceksin, tamam mı? Hadi. Mücahit 3. Oğlum neden dikkat etmiyorsun? Saklan bakayım. Hadi. Hadi, yat. Feyzullah, ya Feyzullah bırak artık oyun oynamayı. Şu çocuğun mamasını hazırla. Tamam Boncuğum, bir dakika geliyorum. Hadi Mücahit, gel oğlum. Saklan, hadi.
Hadi babaya saldıralım. Gelin bakalım buraya, gelin. Oo! Mücahit dur oğlum, anne kızı durun bakalım. Allah'ım vallahi billahi Mücahit adını duymaktan delireceğim artık ya. Hadi bir tanesinin adını Mücahit koydun. Mücahit 2, Mücahit 3 ne? İyi de Boncuğum niye öyle dedin? Mis gibi oldu işte. Hadi diğerlerinin adını Mücahit koydun. Ya şu kızdan ne istedin ya? Mücahide nedir? İyi de Boncuğum, Cahit var, Cahide var. Mücahit varsa Mücahide niye olmasın değil mi? Sen beni delirteceksin. Merhaba yenge. Hayır, hayır ya. Hayır ya. Hanimiş benim mücahitlerim. Hanimiş benim aslanlarım. Koşun Mücahit abi, koşun. mücahitlerim. Koş. Haydi bakayım. Koş. Hadi bakayım. Koş. Oo. İşte böyle bak. Hem diyelim ki sen şehit oldun. Ben de çıkamayacağım ki buradan. Yani bu işte de beraberiz anlayacağın. Abi bizi merak ediyorlardır ya. Etsinler oğlum azıcık. Boşver lan. Oğlum ben kıymetimizi anlarlar. Az daha dayan aslanım. Az daha dayan lan. Çaylağım az daha dayan. Abi. Biz sana niye Keşanlı diyoruz ya? Bir anlatmadın. Dedim ya oğlum ben Keşan'ı seviyorum o kadar yani. Dayan aslanım. Dayan Çaylağım. Çıkacağız buradan. Telsiz bağlantısı yok mu hala? Yok komutanım. Hala sinyal alınamıyor. Cevap vermiyorlar anonsumuza. Tamam. Gece çöktü artık. Anlaşılan bir sıkıntı var. Harekat merkezine bir bilgi geçelim. Sonra aramaya devam edelim. Emredersiniz komutanım. Erdem komutanımla az önce görüştüm. Keşanlı ve Çaylak'ın irtibat kesildiği yer burası. Komutanım, muharebe arama kurtarma timine haber verdik. Ama büyük yoğunluk var. Malum dalga kıranı genişlettik. Herkes ayrı bir operasyonda. Belki sandığımız kadar kötü değildir. Başlarına bir şey gelmese illa bir haber alırdık komutanım. Biz niye gitmiyoruz komutanım? Niye hala buradayız? Ya Nazlı'dan haber gelirse? Oraya da gitmemiz gerekebilir. İkiye bölünürüz komutanım. Mücahit yok, Feyzullah yok, Ateş yok. Nasıl bölüneceğiz? Ben varım komutanım. Sağ ol Tahir. Maksimlerinin bölgeye gelişi epey zaman alacakmış. Tamam. Hafıza Aşık Tahir. Çıkın. Emredersiniz komutanım. Bölgedeki komandolar sizi karşılayacak. Anlaşıldı. Keşanlı ve Çaylak ne yapar ne eder başının çaresine bakar da. Nazlı ne yapıyor esas? Nerede? Nasıl bulacağız? Ne yapacağız? Nerede? Eylem. Eylem bu Selim denen heriften bir şeyler öğrenebilir mi acaba? Nasıl? Herif pisliğin teki. Uyuşturucu işinde. Büyük ihtimalle Nazlı'yı bunlar kaçırmış olabilir komutanım. Ara hemen. Bir şeyler öğrenmeye çalışsın. Alo. Canım ne haber? Direkt konuya giriyorum. Bu Selim Nazlı'nın nerede olduğunu biliyor olabilir mi? Ya evet ben de düşündüm. Olabilir. Öğrenebilir misin? Zor ama denerim. Bak burada büyük sıkıntı var. Nazlı'yı bulmamız lazım. Keşanlı ve Çaylak da ortada yok.
Kafayı yemek üzereyiz. Ne olur bir yolunu bul. Tamam, elimden geleni yapacağım. Eylem. Bu adam Nazlı'yı bulmamız için tek kozumuz olabilir. Ya evet biliyorum ama galiba benden de şüphelenmeye başladı. Ne? Nasıl? Ya telefonda sesi öyle geliyordu biraz. Eğer o herif sana bir zarar verecek olursa bu sefer kafasını koparırım onun. Başımın çaresine baktım, yine bakarım, sen merak etme. Seni seviyorum. Ben de. Geldi, şimdi kapatıyorum. Tamam, bir şey öğrenir öğrenmez ara. Tamam. Selam. Selam. Ya telefonla konuşuyordum, hemen açamadım, kusura bakma. Kiminle konuşuyordun? Bir arkadaşla. Hadi gidelim o zaman. Nereye gidiyoruz? Sürpriz olsun. Niye haber gelmedi hala? Sakin ol Güler abla. Neden hep benim kızımın başına geliyor? İyi mi, kötü mü, aç mı, susuz mu? Düşündükçe delirecek gibi oluyorum. Ne yapıp ne edip sapasağlam getirecekler Nazlı'yı bize. Bir haber yok mu hala? Arıyoruz Güler. Polis, istihbarat, biz dört bir koldan arıyoruz. Sakin ol. Kızım hala o katillerin elinde Erdem. Biliyorum. Biliyorum. Sakin ol. Söz getireceğim kızımıza. Ben dışarıda bekleyeyim. Komutan, Kimsin? pazarlık yapmak için aramadım. Ne pazarlığı lan? Kızım senin yanında mı? Onlar mı? Eğer ona dokunursan seni gebertirim. Kızım iyi mi? İyi, şimdilik gayet iyi. Ama şimdilik Ne istiyorsun? hiçbir şey. Seni aradım çünkü kızını merak ediyorsun. Onu göremiyorsun da başına neler geleceğini bil istedim. Ulan adi şerefsiz. Gebertirim lan seni. Dokunma kızıma. Sakin ol komutan. Kızın ölecek. Hem de kötü bir ölüm olacak. Vücuduna fazla dozla uyuşturucu vereceğim. Kurtulsa bile, ki bu imkansız, hayatını bir keş olarak devam ettirecek bir bağımlı. Bakalım onu da kurtarabilecek misin? Tamam. Tamam. Kızıma bir şey yapma. Beni al. Bana ne istiyorsan yap. Yeter ki kızıma dokunma. Beni yanlış anladın komutan. Ben pazarlık için yapmıyorum bunu. Zevk için yapıyorum. Bu bana mutluluk veriyor. Aşağılık herif! Kızımı bırak! Sizden korkmuyoruz. Şunu bil ki kızım da korkmuyor. Sizin gücünüz ancak masumlara yeter. Cesaretin varsa beni al. Kızının cesedini yollarım sana. Derdini ona anlatırsın. Alo. Alo. Cesedini alırsınız diyor. Korkma. Korkma. Korkutmak için söylüyor. Hiçbir şey yapamaz. Hayatımın en zor günü herhalde. Çaylak ve Keşanlı'ya ulaşamıyoruz. Karabatak yaralı. Nazlı kaçırıldı. Ben burada böylece haber bekliyorum. Delireceğim. Bak, bugüne kadar her şeyin üstesinden geldin. Bunun da üstesinden gelirsin. Her şey hallolur.
İnşallah. Sen iyi misin? Aklım Nazlı'da. Ona kötü bir şey yapmazlar değil mi? Komutanım. Aradılar. Son arayan numaranın yer tespiti için hemen iletişime geçin. Emredersiniz komutanım. Ateş. Ateş. Bahar. İyi misin? İyiyim iyiyim. Biraz daha iyiyim. Nazlı'dan bir haber mi var? Henüz yok. Kim bilir şimdi ne halde. Burada böyle elim kolum bağlı oturuyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Canım öyle çok yanıyor ki. Çok seviyorsun onu değil mi? Sanki ben onu sevmek için doğmuşum. Bana en çok ihtiyacı olduğu anda yanında değilim. Merak etme. O da biliyor senin onu düşündüğünü. Benim dayanacak gücüm kalmadı Bahar. Ne olacak bizim bu halimiz? Hem göz gözeyiz. Bir o kadar da uzağız. Dayanamıyorum ben artık. Bir insan bu kadar sevilir mi ya? Seviliyormuş demek ki. Başıma neler geldi Bahar bir bilsen. Kaç kere yaralandım. Kurşun yedim. Onlarca operasyona girdim. Üstüme kaç tane adam çullandı belli değil. Hiçbirinde canım bu kadar yanmadı. Elbet bir gün kavuşacaksınız. Ya Nazlı'ya kötü bir şey yaparlarsa? Ya ona bir şey olursa? Ben nasıl yaşarım Bahar? Dayanamam. Birincisi Nazlı'ya kötü bir şey olmayacak. İkincisi kavuşacaksınız. Sonsuza dek beraber yaşayacaksınız. Söz mü? Söz. Ben gideyim bir arkadaşlara bakayım. Ben daha 10 yaşında falanım. O yıllar Trabzon'dayız. Arşilli, jodalı, efsane. Yardırıyor Trabzon. Sen jodayı hatırlamazsın tabii. Yaşın yetmez. Ama böyle bir topçu yok. Usta bak öyle böyle değil. Çok iyi.
Abi sen ne anlatıyorsun ya? Ne bileyim oğlum. Uyuma diye anlatıyorum işte. Abi ben uyumak istiyorum. Yok. Yok Çaylak. Uyumak yok. Uyumak yok. Dayanacak gücüm kalmadı. Vardır aslanım. Sen Türk askerisin. Böyle tam bitti derken bir güneş doğar. Güllerimizden alevleniriz evelallah. Abi. Aslanım. İyi ki varsın. İyi ki abimsin. Oğlum bak sana bağlama zaten hassasım ha ya. Abi. Aslanım. Abi sana neden Keşanlı diyorlar? Tamam lan tamam anlatacağım. Benim babam polisti biliyorsun değil mi? Hı hı. Şark hizmetinden yeni gelmişti babam. Orada örgütün anasını ağlatmışlar arkadaşlarıyla. Bayağı tehditler falan alıyordu. Bize çaktırmazdı tabii ama... ben duydum bir iki adamla takışmış kafaya. Çok usta nişancıydı ha yani. Daha çocukken babaannem takmış beline 14'lüğü. İşte bir gün yine öyle çıktık geziyoruz. Ya iki adam yanaştı sağlı sollu. Dedim ya takmışlar bunu kafaya. Meğer aylardır takip ediyorlarmış. Babam fark etti belayı. Elini beline attı. Çekti silahını. Sırtından vurdu kahpeler. Düştü önüme. Baba dedim. Bırakma beni dedim. Ne olur bırakma baba dedim. Bıraktı. Orada şehit oldu. Allah rahmet eylesin. Şehitlerimiz. Abi. Tamam da sana neden Keşanlı diyorlar? Babamı Keşan'a defnettik. Vasiyetiydi. Öyle istedi. Ben de öyle gidemezdim. Trabzon uzaktı. Sonra asubay okuluna girince... babamı unutmayın diye her yere Keşan fotoğrafları astım. Millet
İşte beni Keşanlı diye çağırmaya başladı. Lan Trabzon'a Keşan. Memleket değil mi? Hiç ses etmedim. Hoşuma da gitti vallahi. Çaylak kendine gel oğlum. Çaylak. Oğlum bak Allah dedin anlattın mızıkçılık yapma Çaylak. Çaylak uyan lan. Oğlum mızıkçılık yapma. Uyan kal. Allah dedin anladım. Uyuma ne olur Çaylak. Uyuma aslanım. Uyumak yok ne olur. Uyumak yok. Çıkacağız buradan. Uyuma aslanım. Çıkacağız buradan. Aslanım kendine gel. Aç gözünü oğlum. Bu kadar şeye ne gerek vardı? Bütün olanların bir telafisi diyelim. Sen ne iş yapıyorsun tam olarak? İş adamıyım. Senin için bu kadar yeterli değil mi? Gerçekten sırlarla dolusun. Herkes gibi. Ya aç istersen belli ki önemli bir şey. Kusura bakma, uzun sürmez. Alo. Ne var? Bir yemek yiyip duruyorum, zırt pırt arıyorsun. Kızı kaçırırken düşünecektiniz onu. Tamam. Bu Sarıklı'daki eski boya fabrikasına götürün. Orası güvenli. Arkadaşlar yardımcı olurlar. Beni de bu akşam rahatsız etmeyin. Sarıklı'daki eski boya fabrikasına götürüyorlar Nazlı'yı. Ben kafayı yiyeceğim avcı. Ruhum daralıyor. Keşanlı yok. Çaylak yok. Nazlı yok. Biz burada kös kös oturuyoruz. Bir şey yapmamız lazım. Bir şey yapmamız lazım, delireceğim ben. Ne oldu? İstihbarat mı geldi? Geldi vallahi. Yürü. Bana bak. Dermanlarla iletişim halinde kal. O komutanı kızını tuttukları mekana bir baskın olursa haberim olsun. Tamam. Bu kız bir işler mi çeviriyor? Ya çok meraklı ya da ajan. Göreceğiz. Dermanı da riske atmış oluyoruz ama duyarsa mahveder bizi. Bir şey olmaz. Öğrenmesi imkansız.
Sahte bir mekan verseydik keşke. Olmaz, o daha riskli. Mekanın sahte olduğunu anlarlarsa baskın yapmazlar. Bu sefer kızı yemlediğimi anlayıp benim üstüme gelirler. Sen mekanın doğru olduğuna eminsin değil mi? Evet, eminim. Güzel. Yarım saate bir baskın olursa Eylül ajan demektir. Yani adı her neyse. Peki kız ajan çıkarsa ne yapacağız? Ne yapacağız? Öldürüp çöpe atacağız. Sen bana haber ver. Tamam. Kusura bakma. Bu ara işler biraz yoğun. Önemli değil. Beğendin mi yemekleri? Çok güzel, bayıldım. Afiyet olsun. Teşekkürler. Derman bunu kıza yapmanızı söyledi. Yazık olacak. Daha çok genç. Cesedini yarın o komutanın kapısının önüne atarsınız. Komutanım bir ipucuna ulaştık. Nasıl? Eylem mesaj atmış avcıya. Teyit edemedik ama Selim'den öğrenmiş yerini sınır dışında. Tamam. Hadi hemen çıkalım. Konumumuz doğru ama görüş yok. Eğer bir çatışma yaşandıysa mutlaka bir iz vardır. Bizimkiler kolay teslim olmaz. Evet, tamam. Bu taraftan gidelim. Ama hattı genişletmeyelim. Orman sık. Ve görüş mesafesi çok düşük. Birbirimizden kopmayalım. Emredersiniz. Hadi. Emredersiniz. Çaylak. Çaylak iyi misin oğlum? He? Duyuyor musun beni Çaylak? Çaylak bırakma kendine gel hadi. Aç gözlerini Çaylak.
Çaylak kendine gel lan. Çaylak. Kendine gel oğlum. Çaylak. Hadi lan. Çaylak. Çaylak iyi misin aslanım? Kendine gel Çaylak. Çaylak aç gözlerini Çaylak. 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 Çıkacağız buradan oğlum. Çıkacağız. Dayan aslanım. Koçum. Ben artık gideyim. Neden? Biraz daha vakit geçirseydik. Sabah erken kalkmam lazım. İşim var. Israr ediyorum. Bu sefer pek işe yaramayacak. Israr ediyorum dedim Eylül. Biraz daha vakit geçirmemiz lazım. Lütfen. Tamam. O zaman ben bir lavaboya gideyim müsaadenle. Müsaade senin. Korkma. Senin için güzel bir karışım hazırlamış Derman. Hiç acı çekmeyeceksin. Kafan biraz güzel olacak. Sonra da mefta. Hazır olun beyler. Hazırız komutanım. Hadi Fethi, hadi. Komutanım Eylem arıyor. Aç, belki başka bir bilgi edinmiştir. Eylem. Fethi, Selim galiba benden şüpheleniyor. Nasıl yani, emin misin? Yani tavırlarından anladığım kadarıyla evet. Adresi bilerek mi verdi yani bize? Bilmiyorum ama mutlaka Nazlı'yı o mekandan kurtarmanız lazım. Ya ben sadece dikkatli olun diye aradım. Yani eğer şüpheleniyorsa tuzak falan kurmuş olabilir. Tamam. Ne oluyor avcı, ne diyor Eylem? Selim benden şüpheleniyor diyor. Tuzak kurmuş olabilirler. Dikkatli olalım diye aramış. Yani içeri girersek Selim Eylem'in ajan olduğunu anlayacak. İçeri girersek Eylem, giremezsek Nazlı mı ölecek?
Burada çatışma yaşanmış. Doğru yerdeyiz. Hemen etrafa bakalım komutanım. Bu bölgede yoğunlaşalım. Sessiz ve dikkatli. Her yeri tarayacağız. Her yeri. Komutanım, burası çok karışık. Burada bir şeyler bulmamız çok zaman alacak. İsterse bir ömür sürsün. Biz arkamızda asla adam bırakmayız. Bırakmayacağız da. Emredersiniz komutanım. Sessiz ve dikkatli. Hadi. Çaylak. Çaylak dayan oğlum. Hadi aslanım gel. Gel. Abi. Söyle aslanım. Söyle koçum. Hadi konuş. Sana emanet unutma. Oğlum deme öyle. Biz çıkacağız buradan. Kurtulacağız Çaylağım. Çıkacağız buradan. Öz abim olsam bu kadar severdim seni, biliyorsun değil mi? Bilmem mi aslanım? Bilmem mi Çaylağım? Vasiyetimdir. Anama söyle arkamdan ağlamaz. Çaylak. Çaylak. Çaylak kendine gel Çaylak. Çaylak. Çaylak.